Міне жігіттер. Міне жігіттер. Е, абайла жүгіреді. Абайла Малике. Абайла Малик. Малик абайлашы. Чалматаса, чалматаса. Чалматаса, анда хитсайтна. Міне Малик. Міне Азамат, міне қасқырды тірдей алайын деп жатыр. Міне Малик деген Азамат. Видео ашырып тұрмай ма? Иә. Я мұлтық шешіп қояйын ба? Шешіп қояйын ба? Міне Малик. Абайла жүгіріп жүрмесіне. Абайлана. Қырчып тастайды анағыңды. Жібер мені. Жүгіреді нақ. Абайла шалын жүгіріп жүрмеді. Мойна таста басай мойна. Мойна таста. О, тарт. Тартып ал, мойна таста да тарт. Абайла Малике. Малик абайла ше. Бұл жеріңді опырып жүрмесін. Малик. Бол тез. Қарлан қойма ой. А? Міне жігіттер бүгінгі Құдай қаласа мінекі. Үлкен арлан ұстадық. Мойын ақырын бүйтті тастайсыз. Дәу ғу ашты жоқ.